algún... ¿Tú me estás llamando pajero? ¿Me estás llamando pajero, Ignacio? Dígame. Hola, buenas, ¿Ignacio? Sí, soy yo, dígame. Mire, es que mi abuelo hace unos días compró un ordenador. Usted es informático, ¿verdad? Sí, ¿verdad? Sí. Sí. Vale, pues compró un ordenador, mi abuelo, para mí, y resulta que hace un ruido muy desagradable, de flatulencia. ¿Cómo? ¿De flatulencia? De verdad, o sea, yo lo enchufo y esto peta. Sí, ¿y el ruido es como una flatulencia Mira, real o es como algún chasquido quemado? Lo tengo delante. Yo si quieres, le doy al botón con fuerza, hasta dentro, y vas a ver. Hombre, no, a ver si lo vas a romper, dale un simple toque fino y ya está. A ver, con eso sobra. ya los altavoces petan, te lo digo. Mira, escucha. ¿Qué puede ser? ¿Qué puede ser, Ignacio? ¿Esto es normal? No, no es nada normal. Ese ruido me has dejado en shock. Esto no es serio, Ignacio. Esto no es serio. Esto no es serio. ¿Qué ha pasado? ¿Qué has hecho aquí? Nada, hombre, nada, yo no he hecho nada. Yo he vendido un portátil completamente revisado y ya ese ruido yo ya no, A ver, no sé de qué es. Tiene escapes, ¿eh? ¿Escapes? ¿Cómo escapes? ¿No lo estás escuchando, Ignacio? Eso un ordenador no lo hace. Eso a lo mejor has sido tú que te has sentado algo mal. ¿Que no me ha sentado algo mal? Hombre, si estoy sentado en la silla, pero no me ha sentado nada mal. Ignacio, por favor, ponte serio, Ignacio, ¿eh? Además... No sé, si yo serio estoy, lo único que... Te voy a poner el sonido porque espérate, que aquí no acaba la cosa, se está iniciando Windows. Ahora cuando empieza a arrancar, hace otro ruido raro, Ignacio. Cuando arranca Windows hace un ruido raro. Sí, eres un timador, esto no se puede hacer, ¿eh? ¿Cómo? ¿Me estás llamando a mi timador? Hombre, mira, espérate, espérese que se está iniciando Windows y ahora va a escuchar usted el ruido que me hace a mí. Mira, escuche. Ignacio, esto no está bien, ¿eh? A ver, pero el ordenador fue comprobado y todo y ahora me sales con el ruido este... comprobado no puede ser, no puede ser que esté comprobado cuando el ordenador habla por sí solo. Tiene vida. Hombre, sí, tiene vida. A ver si te has metido en una página erótica o algo y le hemos metido algún... ¿Tú me estás llamando pajero? ¿Me estás llamando pajero, Ignacio? No, hombre, no, yo no te estoy llamando pajero, yo te estoy llamando... Ignacio, por favor, las cosas serias, ¿eh? No estoy para jugar, no estoy para bromas, ¿eh, Ignacio? No, yo tampoco estoy para bromas, que estoy trabajando. Y estoy haciendo mi trabajo bien. Sí, metiendo pedos, así a la vida. ¿Tú sabes la vergüenza que he pasado yo en el instituto? Ahí con los alumnos, escuchando esto. Pues, ¿qué quieres que te diga? No haberte metido en páginas... Que no me he metido en ningún sitio, que me has hackeado el ordenador o algo, ¿eh? Esto no está bien. Esto no está bien. Eres un vicioso, ¿eh? Vicioso serás tú, que te metes ahí y salen esos ruidos. Hombre, se lo estoy diciendo, por eso le llamo. ¿Tú te crees que a mi abuelo, le puedes faltar así? ¿Tú te crees que está bien faltar a una persona que te compra con toda la bondad del mundo y tú coges y vienes así, con esto? Yo no le he engañado a nadie, yo he hecho... Tu abuelo me has dicho que se llamaba, ¿cómo? Mi abuelo se llama Tomás. Y mira cómo suena el ordenador. Lo voy a volver a enchufar para que lo escuche, mira. ¿Tú ves? Esto no es normal, Ignacio. Esto es pasarse con las personas, Ignacio. Esto no está bien, ¿eh? No me he pasado con nadie. Yo he hecho mi trabajo bien, lo he vendido bien, con su garantía y todo, ¿eh? Ignacio, garantía tiene. Por eso te estoy llamando, Ignacio. Me estoy poniendo muy nervioso, ¿eh? Porque me puedo poner yo nervioso y... A ver, cara sepia. ¡Relájate, cara sepia! ¡Silénciate! ¡Silénciate, cara sepia! ¿Me estás llamando tú a mí? A que te muerdo la oreja. Escúchame, menos, Ignacio. Vamos a ser serios, va, voy a relajarme. Mira, voy a contar hasta 5 y me relajo. Me relajo, te relajas. Mira. Vale. 1, 2, 3, 4... ¿Ves? Se enchufa solo. Claro. ¿Ahora qué hacemos? ¿Qué le decimos a mi abuelo Tomás? Porque claro, mi abuelo está muy disgustado. ¿Quieres que te haga? Yo no lo sé. Y me falta dándome al respeto con esa palabrería y chillándome y todo. Ignacio, a ver, yo te quiero, ¿vale? Vamos a dialogar.
No, me he pasado un poco, pero es que estoy un poco, compréndeme, en estado de shock. Estoy muy cabreado. ¿Estás cabreado? ¡Está cabreado, Ignacio! Yo sí que estoy cabreado, Ignacio. Pues tómate una tila o algo, ¿yo qué quieres que te diga? A Tila te tenían que dar a ti. Cuatro golpes mal dados en la espalda. No empecemos por ahí. No, es verdad, Ignacio. No se puede ser así, un informático tan como es usted, ¿eh? Tendrían que censurarte. Mira, te voy a censurar del Wallapop. Puedes ver mis valoraciones de Wallapop, son buenísimas todas. ¿Acaso Porque te valoras tú solo, Ignacio. Te valoras tú solo. No te quiere nadie, Ignacio. Te valoras tú solo. Di la verdad, Ignacio. Te valoras tú solo. No te quiere nadie. Tú vendes ordenadores rotos. Mira, Ignacio. No para los portátiles. Se ha puesto otro ruido raro. Esto que no para, ¿eh? Está loco esto, ¿eh? Uy, pues eso ya es muy raro, ¿eh? Esto puede ser algún virus o algo que te haya entrado o algo, ¿eh? Claro, el diarrea 3.0 me ha entrado. Ignacio, póngase serio. ¿Cómo va a ser un virus de la diarrea? ¡Que estoy muy loco! ¡Dame el dinero! ¿Dónde estás? Pero a ver, que te dé el dinero. Claro, ¿que dónde estás? Que te llevo el portátil este de mierda que no vale para nada. Esto se nos va de madre, ¿vale? Vamos a tranquilizarlo, a ver si podemos solucionar algo. ¿Me puedes decir el apellido de tu abuelo, por favor? Para ver, yo buscar en las conversaciones de Wallapop, si es por Wallapop que se lo he vendido, como... No lo irás a hackear a mi abuelo, ¿verdad? No irás a hackear a mi abuelo. No, hombre, no, eso nunca, yo no hago esas cosas. Vale, mira, voy a ponerme en serio. Mi abuelo de apellido se llama Turbado. A ver, un segundito. ¿Cómo? Turbado de apellido, Turbado. Turbado. Tomás Turbado. A ver. Esto... ¿Me estás tomando el pelo o qué? ¡Que no te estoy tomando el pelo! ¡Que es una broma de tu hermano! Me cago en la puta que lo parió, desgraciado. ¡Mira! ¡A tope! ¡A tope! ¡Toma, David! ¡Toma! Y tómamelo. David, me cago en la mar. Te ha hecho una broma de mierda, nunca mejor dicho, ¿eh? Sí, nunca mejor dicho. Te la ha metido, pero te la ha metido líquida, ¿eh? Te voy a etiquetar después en el TikTok y las redes sociales y todo eso. Ignacio, de verdad, ahora en serio. A vosotros también. Te queremos mucho. Lo que pasa es que hay gente cruel como tu hermano que decide gastarte bromas y me ha enviado la broma por Instagram y es lo que tiene, ¿eh? Ese no es cruel. Ese es hermano de Hitler. Es un cabrón, dilo claro, es un cabrón. Totalmente, pero ni con perdón a mi madre, sí, un cabrón. Es un cabrón, claro. Sí. Me cago en... Hasta luego. Hasta ahora.